Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пултарулӑх проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме паракан гранчӗсене кӑҫал Чӑваш патшалӑх драма театрӗ «Тӑманлӑ каҫ», Пукане театрӗ Петӗр Хусанкайӑн юмахӗсем тӑрӑх тӗнчере мӗн вӑйлӑрах спектакльсем лартма, Чӑваш наци музейӗ Чапаев музейне ҫӗнетме илӗҫ. Грант виҫи 2 миллион та 800 пин тенкӗпе танлашать. Хушӑва алӑ пусни пирки Михаил Игнатьев муниципалитет ертӳҫисемпе ирттерекен видеоканашлура пӗлтерчӗ. Малалла унта хускатнӑ ытти ыйту пирки тӗплӗнрех. Кӑҫал республикӑра 21 ҫын путса вилнӗ, вӗсенчен тӑваттӑшӗ ачасем. Ытларах чухне сӑлтавӗ пӗр: ачасем пӗччен пӗве хӗррине кайни, ӳсӗрле тата юраман ҫӗрте шыва кӗни. Республикӑра 21 пляжпа ятарлӑ вырӑн хута янӑ. Муниципалитетсен ку енӗпе тимлӗрех ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Кӑҫал республикӑра 720 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута ямалла. Пӗрремӗш ҫур ҫулта пӗрре виҫҫӗмӗш пайне вӗҫленӗ. Вӗсенчен 140 пин тӑваткал метрӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсем, 70 ытла уйрӑм ҫынсем тунисем. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан строительство калӑпӑшӗ чакни палӑрать. Михаил Игнатьев юлашки вунӑ ҫулта ял-хула таврашӗнче 2000 ытла гектар ҫӗр уйӑрнине палӑртрӗ. Ҫурт-йӗр тума васкаман предпринимательсене явап тыттармалла, ҫӗрпе тӗллевлӗ усӑ курмалла, пушӑ вырттармалла мар. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов республикӑри хуҫалӑхсем выльӑх апачӗ хатӗрленине пӗлтерчӗ. Хӗл каҫма пӗр миллион та 200 пин тонна апат кирлӗ. Утӑ-сенаж туса илме лаптӑксем ҫителӗклӗ. Тырӑ фуражне ҫеҫ чӑх-чӗп фабрикисемпе сысна фермисем ытти регионсенчен туянаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен мӗнпур шкулсенче тата ача сачӗсенче юсавсем вӗҫленмелле. Халӗ 108 пӗлӳ ҫуртне тӗпрен юсаҫҫӗ. Вӑл шутра 28 спортзала ҫӗнетӗҫ, 64 шкулта туалет тӑвӗҫ. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа экзамен тытайманнисем ҫулла та канаймӗҫ. Авӑн пуҫламӑшӗнчех вӗсен тепӗр хутчен тӗрӗслев витӗр тухмалла пулӗ. Хальхинче те сахал балл пухсан тӑххӑрмӗшне тепӗр хут кайӗҫ вӗсем.